লগতে আমাৰ অভিনন্দন পত্ৰৰ দ্বাৰা তেখেতক আমি Hello everyone, appíngém kumríksudung, ngo Ditimoni Payeng, ngo Diti Vlog YouTube channel sokké appíng Mising réngamém kumríksudung. Odokké silo ngolukké YouTuber meetup, second day plus last day émpaibo. To odokké ngolu appíng ready émna dubong, odokké Dipsika Angoni sin lenna dubong aiyopé. Pédong odung actually, siro kolokké pédong ola ajjouko deri ika ngolu. Émdaggom sin appíngé kangkanopé sé buluk dolu sok taniyé buluin gíkumam suldu. Odokké jihetu nolu émpé appíng kindak silo séko gíyen. Odokké so katil dutok nolu appíng video dé skip mapé endopé. Okolokké gídun? Dolung sokké. Soyéné nai oko mogurun itom moyéné. Aida aiyopé solang dé kangkan kangkanopé appíngé sé buluk dolu sokké lenabla mímbíré gídung kangkan kangkanopé mímbíré. Odokké sé dékko ngolukké taniyé gíkumam suldung sé. Ngok ledil dung, nolu appíngké kangkinam rani kama. Video katilai durak, nolu émpé kindupé bí agodo Akash Subor Mondo, season okor? Season 4. Season 4 do bí songka. Mobile do brisel aipé borung silo. Odokké tani saipé kangkano ra kangkano namdémpé sojora. Nolu appíng channel dém kala. Pédong oyala obosta kamabo, odokké Juli ba, le Bora, actually Mising, odokké bí Bora lo ani. Dimpu Borua mé ngolu gíríksunam légangé kangkítoka pédo pédo so obosta kama, sé taniyé gíkumam suldung, odokké sé bai émpaison, nok Rima Doley channel. Channel dok aminé Rima Doley YouTube channel. Appíngé subscribe bilang ngok channel dém odokké kabilang. Odokké Diti mama purmam pai pai. Sage ai. So ngolu appíngé sé gíríksukola gídung Dimpu Borua. To appíngé sé ready lubo. Pédo sokki obosta beya re. Katok bele gumrak ti main gíl gíro bele. Aru pédong ola obosta nai, ekdom buka buka. Taniye, taniye. এই আমাৰ ডিম্পু বৰুৱা। ডিম্পু বৰুৱা। হয়, হেল্ল', নমস্কাৰ। বা ভিডিঅ' ষ্টাইলত কৈছোঁ, হে দোস্ত। তো সঁচাকে মানে, হেল্ল'। তো সঁচাকে মানে ইমান আশা কৰা নাছিলোঁ। বহুত বেছি ভাল লাগিছে যে আজি পাঁচবাৰ হ'ল যে মিচিং ইউটিউবাৰ এছ'চিয়েশ্যনে ইমান ধুনীয়াকে পাতি আহি আছে। আৰু দাদাই যেনেকুৱাকে ক'লে, সঁচাকৈ মিচিং মানুহখিনি বহুত সহজ সৰল। বা মই মাজুলী গৈ থাকোঁ, তাত মিচিং ফ্ৰেণ্ডো আছে মোৰ, তো গৈ থাকোঁ, মানে মজা লাগে কিবা এটা। খানা হওক, এতিয়া ভাত খালোঁ, মজা খানা, মানে একদম পেট চেট ঠাণ্ডা পৰি গৈছে। লগতে আমাৰ অভিনন্দন পত্ৰৰ দ্বাৰা তেখেতক আমি অভিনন্দন জনাইছো, ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো। তেখেত যে আমাৰ মাজত এই সময়ত বৰ্তমান উপস্থিত হৈছেহি, অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো। ছাৰে বাবা। Kisuman tani gírak je mane konéng atér gílo, kisuman mane aimapé kala. Mane tu édémpé gírak, édémpé aima, édémpé na gírak, oro no bulu mane okko na gírak. Po:nang tani baru aimapé baideu namnam baru ngosin pangkétak agoddo, jetia ngo actually ngo baik agoddo kabo dukdak, school time do kabo, class 10 do kabo, 2012 do kabo ngo baik dukdak, aru baik do ngo dukdagai. Émpigéla ngo sabo video banai mangai. Odokké YouTube dé ngo kapé moto future, dékko mane, YouTuber, YouTube monné mane dékko émpai lengka bai. Émpila mane, okai extra pé ngo mane iya na moto ngo aru competition mane YouTube mane dékko kaila mane ngo extra pé ngo juntu baik dé ngo dukjola jihetu apuni alag skill ém use da video banai da, jeneba Lina bai cooking ém banai da, aru ngolu Okhom sokké mane mojok logar kamangai jihetu konanga. Aru baik dukné baru dékko dung, kintu mojok logar kamangai, plus ngolu Mising, Mising kamangai. Émpila ngo moto, aru ngolu sage majoko popular yépé na, aru mane ngo start ko YouTube journey do. Thank you. Next question, Dimpu da. নমস্কাৰ, মোৰ নাম দিতিমণি পায়েং। আপুনি আপোনাৰ YouTube journey start কৰোঁতে, ইউটিউব কেৰিয়াৰৰ পথত বেয়া প্ৰভাৱ পাইছে নেকি? Okay. তো বেয়া প্ৰভাৱ মানে তেনেকুৱা নাই, কিন্তু ইমান মানে মানুহে বুজি পোৱা নাছিলে আৰু। যেতিয়া মই এটা গল্ডেন স্কুলখনৰ ওপৰত ভিডিঅ' বনাইছিলো, ভিডিঅ'টো বহুত ভাইৰেল হৈ গৈছিলে আৰু নিউজ চেনেলে আহি ভিডিঅ'টো মোৰ দেখাইছিলে। তেতিয়া মা-দেউতাই ভাবিছিলে পুলিচে মোক ধৰি লৈ যাব, কিয় এনেকুৱা এটা ভিডিঅ' বনাইছো। কিন্তু লাহে লাহে যেতিয়া ইউটিউবটো মানে সেই হ'ল, মানুহে গম পালে আৰু তাৰপিছত আৰু এনেকুৱা একো হোৱা নাই। কিন্তু মাজে মাজে কৰি থাকে, বহুত বেছি কণ্ট্ৰভাৰ্চি হয়। একবাৰ মোৰ এটা কণ্ট্ৰভাৰ্চি মনত আছে, একবাৰ মই মাজুলীত আহিছিলো। মাজুলীত আহোঁতে মই মানে ভাল চিন্তা কৰি এইটো কৈছিলো ভিডিঅ'ৰ মাজত যে মাজুলীত মানে ৱাইন শ্বপ নাই, মদ নাপায় মানে। এইটো মই পজিটিভলি কৈছিলো যে মাজুলীখন এনেকুৱা এখন ডিষ্ট্ৰিক্ট অসমৰ য'ত মানে মদে নাপায়। কিন্তু মানুহখিনিয়ে মানে কিছুমান মানুহে এইটো ভাবিলে যে মই মাজুলীত আহি মানে মদৰ দোকান বিচাৰি আছো। Thank you so much. হয়। Silo Poonam bai mang first time silo, odokké aipé ngolu, video kapil dura, odokké হয়, নমস্কাৰ। মোৰ চিনাকিটো মানে মোৰ ঘৰৰ এড্ৰেছটো দিছে আৰু। আমাৰ এনে, মোৰ এনে ঘৰৰ এড্ৰেছটো ক'বলৈ অলপমান মানে মুস্কিল। বৰ্তমানতো নলবাৰীত হয়। নলবাৰী, গাঁও মাজগাঁও নলবাৰী। কিন্তু অৰিজিনেল আমাৰ দেউতাৰ ঘৰ নলবাৰী নহয়। অৰিজিনেল আমাৰ দেউতাৰ ঘৰ আছিলে মঙলদৈ। কিন্তু সৰুৰ পৰা মঙলদৈত নাই বাৰু, দেউতাই চাকৰি Ngo burima kumsu annyiko ríksuto, bíro same same da, odokké nonyik amin okko? Ngok amin Moyani Malok. Aru ngok dolung Sangkora. Aru pola first year, HS first year. HS first year. No sin anni page? Final. O, no abu yarang na. O, ngo moldung sage twins ém na na. Odokké twins kintu class O, class do no botte yarang na. Nok amin do? Torali Medho. Torali Medho. Odokké bulukké YouTube channel sin dung émda, odokké noluk channel lo amin ém? Kulida Torali Medho émna, émpigéla kulina besi bara. Tanggo buli dungo émna. Odokké so nolu appíngé buluk channel dém subscribe ila. Odokké jihetu silo ngolukké silok sok karjosuchi adai mara. Odokké appíngé kinna dungai je Torulota bai bí siyum program do gíyé émna. Kintu bí karjoko problem na bí gílatomang émna. Odokké ngolukké Gomuk team dokké Rupali bai, Chandra Kumar kai, odokké aru Bayo kai bulu gíyé. YouTuber kídísé ngolukké vlogging video bonainé dung, rider dung, aru short video, comedy video, aru émpé dékko bonainé dung, émpigéla ngolukké podcast video bonainé kamang to, odokké sé kai bulu rémípé podcast channel lalentung émdung. Kumríksudung, takam réngamém, Agomda podcast lokké. Ngoluk Mising sok, Mising réngam sokké podcast channel kama takai, bilang ngoluk takai, Anu podcast channel ko kuligéla réngamém, ainé taniyém luposugéla, ajjouko dakom 0.1% ko dakom tani, ajjouko kinmopé émna ba homaj agomém, onoino artist, kapé bulu agérém gerdan, kapé agérém, édém bulu ngoluk kinmopé émna jong manggér channel ém kuli takai. Jodi nolu sékai podcast channel ém kalidang mílo ba sékai tani migom luposunam channel ko kalidang mílo ngoluk channel ko visit lang, bí bai bí description do channel dém aminém labiyépé. Noluk podcast channel do nolukké member édík dun nai no, o né, nai? Ngai, ngolukké dung, ngolukké member pas ছয় jon ko dung, pas ছয় jon mai aru ngolu help na tek ko dung, kintu ngolu channel séba solai na ছয় jon ko ngolukké dung. Ngolukké ngolu supak duita episode ko upload dak. Aru duita episode ko ngoluk Lekhon Kumbang kaibí, aru ngoluk Yaro Tarapati mane ngoluk ka, aru ngolu Aiyé Taniyé gogiyé, ngolu artist line ngolu mang, politics hok ba social workers, séko séko ainé agerém gera dudi, somaj légang agerém gera dudi. Odok, plus ngoluk somaj sok légapé oino oino sakori, ai ainé sakori gerné gerém ba APSC clear gela séko aipé job il dudi, oino oino somaj gerém appíng ngolu include tona sabiyé sesta é. Appíng ajuk ayangko bilang, taniyém goga. Ngoluk Ajeng channel dém ngoluk action video ém upload dak. Ngoluk rémpin fighting scene kamara Mising somaj, first émna mésudang na. Appíng kabilang, aya bilang, Ajeng channel émna search la kalang, baibí aru description do lébiyépé, appíng gígela, ngoluk video dém kabilang, aya bilang, share bilang, subscribe bilang, like bilang, aru ainé maimé kanggel comment ko bilang. Appíng nolu kabilangka séko séko subscribe mara mílo. To ngo description do link bibiyé, so nolu appíng kabi émnang.